batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya scholar, murubbi kiram okkol, dust ahbab okkol, alem ulama okkol, mastor, daktor, awam báiyain okkol. Acá gorí onora Allah Rabbul Alamin raham korom loi onora beggún bála asó. Añíyo onorar dua loiyaré alhamdulillah bála así. Ó, All Rohingya Scholar or mazé engori hotá huá no za, manúic así bout duriloti, onora hoddin funir, alhamdulillah mutaba gorir. Te yiántun de asé añárar Moulana sáb Iliyas Tanimi, hafizahullah wa ri'ah, híbar de asé clip kán añí bidillam. Híbar clip kán funiyaré bicí gom laiggé, kúci laiggé. Aró báiyaindor clip, mashallah, añárar de asé, añárar bái ar uggwá zibá tarjuma gorí diye, añárar daktor sábor de asé bái futtu Allah ya. Almuhim, hotá yián hoóidde báiyain, añí de asé Toni sábor clip kán sibi dóri ar hoóidde, íbaye zekkán niki icára goijjé, híyan arekka touzi gorí dibolla saidde re touzi. Rohingya koumor hikka beggún hikka hoóidde keén lager onorattu ya? Keén keén lager Rakhine State dur halot, Rakhine State dur hotábattara keén lori giyói so? Etolla hár sob somoi hoói de añára al quwwa hiyal adala. E zomana, e duniya yián zar átor mazé kuwot asé, tar duniya. Insaf tar. Ehón barbar Rakhine State dur kiyólla Amerika adde zatisongho, Amerika adde zatisongho. Iín tará agottú banaiya. Mamela iín agottú banaiya, Amerikar zatisongho. Iín loi banaiya hotá iín dila niki Taimur Ash-Sharqiya. Ziyán niki giya mazé Indonesiar mazé Taimur Ash-Sharqiya ziyán asé. Yíanor mazé ó Kofi Annan ze time mazé niki General Secretary accíl, Aminul Am accíl, héttar mazé ettór ókkol musolmanor dec. E giya Taimur Ash-Sharqiya hoó de yián ekkán cúñço ókkol de asé elaka. Yíanor mazé kissú Christian ókkol bec buli. Tarár yían ki gorí diye? 24 hours or bútore, 24 góntar bútore de asé ite Kofi Annane elan gorí diye re, 24 góntar bútore tarár de tui isteklal di fela, mani tarár yían tarár alok gorí di fela. Tarár hókumot tará salaibo. Oboicói Indonesiar fúañti musolman no accíl, musolman ókkol de, zere de zano onora, hítarar bútore ektelaf. Musolman no accíl de, kafer ókkole zettót bicí beggún zur diye, toi Kofi Annane ziyán hoiye yíanor uore bút di felaiye, baade hára ítarare alok gorí di felaiye. Ettór kora boro musolmanor dec, yíanor ettór dec nai er duniyar mazé. E musolmanor bicí yíanor mazé, 99% musolman yíanor mazé. Hén ekkán decor mazé ekkán cúñço mikká elaka, yíanor mazé kissú Christian bec buli tará nizor isteklal saide tolla ítarare di fela foijje. Tóile yíayo e Rakhine State dur hoó de íbaye ene nize ham no gore. Híte agottú duniyar elaka ziyán niki asé, duniyar loi ziyán niki somporke asé, mani, ki hoó de, diplomasi ar diplomatic horokat ziyán asé, hín híte age gorí felaiye, lain gorí felaiye age gura. Hétolla híte barbar ki hoó de, hoó de Amerika, ba ar asé, UN, Amerika UN. Hín loi banaiya hítar agottú loti. Yá direct aiyóre de asé ki goijjé de, ó de Amerikar de asé, kintu general aiyóre yar bade de asé, uite ki asé, Guterres Muterres zin niki Aminul Am ziba asé, ó de giyar Aminul giyar General Secretary, hín ókkol aiyóre de plan híba gorer. Yá ehón hítara ze Rakhine State dur ze corto corait ín diye, ze háñttan corot diye ere bútore, foila corot óilde añárar zedúggun Rohingya koumor zedúggun hátiyar party asé, musalla group zedúggun asé, iínore sáf gorí nistó nabud gorí fela foribo. Yían mani óilde ki? Yíantu yían icára ladde. E mani tarár mon zokka mutabek, zeén gorí fare eén gorí, taráttu ze mone zindilla gorí sa, mone zindilla gorí zulum goittó mone hoó, endilla gorí zulum gorí faribo, goríbo hoó de. Ebbere nossu hono mesal fara. Feraune zendilla niki Boni Israilore zendilla istebad goijjé, Boni Israilore zendilla niki gulam banai félai, sáf gorí kiliyar, morot fuain óile hári félaito, Maiyafuain ókkole rakí dito, ayaci goríbolla. Ene, sorkoci goríbolla, taratte zin gorá zin goríbolla. Ebbere nafso bizzat híba aníbo de, bekkántor modde híba goríbo. Híba goríbar niyot tarattún. Añárar koum ibáre Feroune zendilla niki Boni Israilore zendilla gulam banai rakíl, héndilla gorí rakíbar monca cúrut dehái dir ítara. Te keéngorí rái faribó? Rái faribó de yián óilde, hítarare honikka ei hoinna no táa foribó. Hítarare híkka honikka uggúa guli fúroinna no táa foribó. Hítara zobordos siyasot, zobordos political lofélaiye tará iín. Tóile ehóno e hotá añí hoitó saidde, aijja Arakanor modde ze corto corayot di iín de beggún añárar zedún niki musalla guruf asé, ene laçi suçar guruf asé, héçe duwa ók, tinna ók, sairwa ók, zedún asé riya, hítara to oboicco fúinno de óibo hotá yián. Yián fúni baade yó tarattún sobok hásil óiye né? Óibo né? Añáttu mone lagedde noóibo holla, ítara fúni ar eçá hottí fúni oçá hottí niyala dibo dibo holla. Hétolla ó bazi ól, ó báiyain ól, zedún tuáñra laçi suça guruf ókkol asó, Cayeke RSO óggoi, ARSA óggoi, héndilla de asé Nobi Husenor guruf óggoi, zedún asó, tuáñra beggún miliyaré ettefak adde, ettehad óiyaré tuáñra ekkán platform or mazé zoma ó beggún. Ar noóile tuáñra zodi aijjó zodi bínno bínno tákodde óile, tuáñrar uore mosibot ókkol aiyér de añára dekír samnettún. Samne dekír tuáñrar uore mosibot zobordos aibó. Bangladece, Bangladecor maslahatolla, tarar arzu tará fura goríbolla, tarar ham tará saraibólla, Bangladece mone hoilé bout kessú goríbo. Arakanor moddur hotá fúni bout kessú goríbo. Arakanor moddur hotá zodi no fúnodde óile Amerikaye tarare ergan goríbo. Amerikaye warning dibo. Hétolla mazé Bangladec honomikká hári uddá no faribó. Bangladece India hárai félaiye. Ekkán yián. Ditiyo hotá óilde Pakistan loi hono heddur hono alaka nai. Yar baade oçá hoto Thailand, Mailand, India ar hono giya nai. Borma yó hárai félaiye. Bangladece ar har hotá no fúnto hoódde. Ze hoó tar hotá fúna foribó Bangladecottu. Hétolla mor bazi ól, tuáñra aijjó foijjonto toggori zodi sóot táite, aijjó cómoi táite, tuáñra zodi beggún ettefak, ettehad óiyaré, tuáñra zodi samnettú uggúa amir banaiyóre, fura koumor mocora loiyaré, ar noóile refugee camp or mazé zedún asé, beggún miliyaré uggúa amir banai, amir tuliyaré, ar noóile eçé baár kula adde bútor kule zedún asé, entú uggúa, honó uggúa manúicoré muúnti diyaré, samne diyaré uggúa amir banaiyóre, amir córi uggúa banaiyóre baade, híbar matahat mazé zodi tuáñra zodi aijjó foijjonto zodi ham gorí no farodde óile, samnettú e sistanor entezar goróde, tuáñra beggún miçir tole dofon ói zaiba goi. Huciyar. Há, raibó, kessúre raibó, bana sirif Bangladecor border song goríbolla raibó de. Ar oinno honó ekkán ham héçe gorí no faribá. Céc ekkuare. Ze tahrir mane ki, Arakanor modde óile Bangladec loiyaré zettór mazé fúañti solibó, héttor mazé border fúañti solibó, ham solibó, héttor mazé eçe bana border song goríbolla kessú asé, ikká tikká gañt tat, gañt tat buaiyóre tái faribá de, eçe ar táibolla honó rasta nai. Hétolla meherbani gorí, onora aijjó foijjonto cómoi táite, onora jinis yián dekó, onora jinis yián goró. Take Bangladece hítarar plan program de asé, tuáñrar hálot saiyóre, tuáñrar hál abasta saiyóre, tuáñrar situation saiyóre, hítarar plan hítara bodoli faribó. Ar noóile zodi tuáñra zodi e hálotor mazé tákodde óile, ehón ze hálotor mazé asó, ezzon ezzone bage, bage háne, hána háni, ezzon ezzone maribólla toiyar, bar asé honó hande honó noór eçe, zar zar bíça tete giya gorór, zar zar giya tete gorór, zar zar ham tete gorór, honikiyóttu honó system nai, honikiyóttu honó solution nai, honikiyóttu honó giya nai, hadof nai, ene bana fouda. Fouda, cóucora. Endilla zodi gorí tákodde óile tuáñrar hínor honó zorurot nai Rohingya koumottú. Tuáñra ankorib cómor mazé fúrai zaiba goi. Clear. Hána gorí Rohingya koumoré tokolif diyaré laf nai, tuáñrar hínor zorurot nai. Tuáñra zodi ettefak, ettehad óiyaré cúndor gorí eggúa amiror matahat mazé ham gorí no farodde óile, héndilla party ókkolor honó zorurot nai, zendilla niki yar agottú nuksan óiye, héndilla zindigi bór nuksan óibar táibo de. Tuáñra eçé zaiyóre, yiántu zaiyóre thus thus goríba, eggúa de fúçiba, fúçiba, eggúa mok mariba, eggúa mokor bodolar mazé ítara uçé bútore asé de Rohingya koum ín ekku fúañti 100 zon fúrai felibo. Hín no sai añára, hín fouda, hín cóucora, hínor zoriya guná baade eçé suwab no óibo ar. Hétolla Allar waste onora beggún eggúa amiror matahator mazé óiyaré, cúndor gorí system loiyaré, beggún ekkán de asé, ekkán tortib diyaré, soforor tortib diyaré cúndor gorí, eggúa amiror matahator mazé onorá beggún ham goró. Yíanor mazé onoráre Bangladece modot goríbo. Añáre eçé Bangladecor ze corto corayet diyé, eçé Bangladec fissá zaibar nái. Bangladecor moslahat óile Bangladece goríye deháibo, iín tuáñra dekíba. Walla goríba. Etolla meherbani gorí. Ar zodi, ki hoódde, tuáñra zodi endilla halotor mazé tódde óile, ene Rohingya koum hín ódore zaiyóre taráttu gulam bonanor mazé honó nuksan nái. E muhaimator mazé, refugee campor mazé ze zillotir zindigi gorér, híyattu aró bála óibo. Bormar bútore zaiyóre zindigi goillé, nizor gór ganor mazé, nizor gór bari ganor mazé zaiyóre zindigi goillé, homasttu duk dak gorí, ar age goijjíl dindilla gorí zindigi goríbo deri. Age goijjíl dindilla gorí goríbo deri. Yíanor mazé honó nuksan nái, honó ocubida nái. Buijjó né? Kintu tuáñra zodi ettefak ettefak ói farodde óile, tarálla ekkán kessú ham óibo, hé. Asóle yá kessú yíanoré toskara gorí dir bái enekon. Bangla mazé óile bislécon hoó, añárar hotá mazé toskara hoó dir yá. Tóile muhtarom bái enekon, onorá ei 9 minit 16 sekend yíanoré bála gorí buzíyaré demak mazé lo. Ki hoitó saár de Mog ókkole, añárar loi ki goittó saár? Bangladecor hókumote ki gorí faribó? Yá báiyain, uinor ham aiccé, ziín activity gorédde báiyain, activities gorédde báiyain ókkol. Hás gorí añárar ARU Director General, DG, Rezauddin sábor ham aiccé. ARNAr chairman, Master, Advocate Nur Hasan sábor ham aiccé. ARNAr Vice Chairman Doctor Yunus sábor ham aiccé. Baade héndilla Burukor chairman Thungkin sábor ham aiccé, héndilla Nesoling sábor ham aiccé. Yá onorá báiyaindor ham ín aiccé diya. Onoráttu yá Bangla sorkar loi engage ói aró Bangla sorkaror foramorco dibar, solla mocora dibar okto ibá. Kiyá? Bangla sorkar zette Arkan Army loi aró dicá hára ói giyé goi, ítara nize baze híyanoré prokac gorér. Tóile Amerikar edde UN oré zette Moge bira firi faijje. Tóile onorár activity zedún etodin goijjíla, mumkin ba goríba, ínor kimot hoddúr faiyón de onorá, híyan juab eçé aigiyé goi. Onorá báiyainde zedún báiyainde baáre activity goródde báiyain ókkol asé, hoóñijja tunnur tannur bainnar ebbari. Onorá aijja 2017, 2012 lóti zedún tunnur tannur goijjó, uite ebbari diyaré beggún céc gorí félaiye, tumin nai. Kiyá? Ita Amerikar de UN or átot loi félaiye. UN e aiyóre Bangladecóttun rasta gorí dibolla de, ítarare sáhajjo modot goríbolla request gorí zargói Bangladecóre, Mog ókkolóre. Dui lombor mazé Amerikattú duwá special minister ókkol di feçai, ar Arkanore azad gorí dibolla, ar Amerikar fous ókkolor advice goríbolla Bangladecottún zaga sar, Amerikar fous aiyóre. Tóile tará enkelabor mazé yó agi giyé goi, siyasotor mazé yó agi giyé goi. Añára buijjílam na, añára enkelabor mazé fissá accílam, siyasotor mazé añárar báiyain beggún age, en buijjílam. Kintu ehón dekí de, bainna tunnur tannur foóñijjar ebbari. Tóile añára tunnur tannur kúb beci goijjí, 2012 lóti añárar báiyain de beca beci dura duri goijjé. Mog ókkole bari uggúa diyaré ekkuare super power duniyar átot loi bori. Te ehón onorá báiyain de sinta goró. Onorá miliyaré ham goittá buli aziya hoddúrot foóñsita? Sóra zora ham goródde hoddúrot asó? Koum ín hoddúrot foóñiccé goi? Ar héndilla añárar enkelab goródde báiyain ó, zedún báiyain ókkol party gorór, honó partyre honó Moge sári der né, Moge eri der né? Moge bekkúnore céc gorí félto hoódde. Tóile onorá nizoré nize, ek gucthíre ek gucthíye mari céc goittó sór. Ek gucthíre, ek gurúfor bonnai ek gurúfe goittí goittí céc gorí felór. Faida ki óilo mohotorom báiyain ókkol? Faida ki óilo duniyar mazé? Gúri gari mora añára, gúri gari Rohingya mora. Ki faida óilo báiyain ókkol báfi só sai. ARSOr báiyain de báfi só, ARSAr báiyain de báfi só, ARAr báiyain de báfi só. Onorá no milonor mazé hoddúr nuksan óiye, ar añárar activity goródde báiyain de báfi só. Onorá zora zora ham gorí hoddúr faida gorí faijjó. Ki hoóde Mogor ikká thánar enko, ki military loi mille enko. Ki faida óiye? Ki Moge añáráre sári der, honókkantu añáráre Moge eri der, na Bormaye eri der? Sairó mikkáttú fuira añára háir. Tó añára báiyain bekkún buzí kiyá no farir, hotá yián buzí kiyá no farir. Añáráttu buzón nan bicí zoruri ói giyé goi. Ar ehóno no buzír dé óile toba ói zaiboi dine, añárar aidde generation in toba ói zaiboi. Aidde nosol ókkol céc ói zaiboi. Aidde nosol ókkolottu honó hon no táibo, mumikka andár andár. Endilla báiyain ókkol WhatsApp, WhatsApp e gailli, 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 gailli. Taán posting goró dé báiyain ókkol, onorá ekká bábi no sóon né? Hálot keéne óibo dé koumor mumikka zaiyóre. Yián ekká bábi sóo na. Beggún báfiyóre Allaré dhoraiyóre, ruzu óiyore, mumikka óiyore boiyó. Beggúne ettefak gorí hotá hoó. Toi ekkán añárar notija. Bangladec sorkar loi bála gorí engage ó, bála gorí miliyóre. E októr mazé zodi añára Bangladec sorkar loi miliyóre ham gorí no faillé ar honó mikká chance no faiyum. Etolla báiyain ókkol, onorá ziín Yurop, Amerika, ikká ikká passport ola ókkol asó, onorá aiyóre Bangladec sorkar loi hotábattára hoó, buddí do. Zar goruré te no tulíle ar zone no tulíbo. Onoráttu aiyóre tarár hanor mazé fúcca foribó. Toi eré onorá ekká buddí dibo. Ítara Dháka aiyóre zodi boi no táile kiyólla accá susar goríbo né? Híyot aiyóre cíyor fuain dila gorí boi táa foribó Bangladecor hókumotor dháke, Bangladec sorkaror dháke. Tararé hoó foribó, bazi ókkol añáráre eilla eilla gorí do. Yián bicí meherbani óibo. Te yián buzáite onorár dóilla manúic laibo. Activity goródde manúic ókkol Amerika, Yurupor mazé passport loi aiyóre eilla dhoóñr dhoóñr ham goródde manúic ókkol tó aiyóre taráre buzá foribó. Toi ene tará buzíbo. Te endilla añárar báiyain ziín átiyar dujjé de fathi asé, taráttu buzá foribó, no, añára edún koñra fori dir, ín no diyóre añára kessú hom se hom faida gorí no faillé ebbare be nuksan no gorí. Nizam mazé táki na. Thík gorí buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.